El mantenimiento adecuado de un tractor es clave para garantizar su rendimiento, durabilidad y seguridad. Revisar regularmente el aceite, los filtros y los niveles de fluidos previene fallos en el motor y mejora la eficiencia del combustible. Además, la inspección y ajuste de las llantas, frenos y sistema hidráulico aseguran un funcionamiento óptimo y evitan costosas reparaciones. Limpiar el radiador, mantener las baterías cargadas y lubricar las partes móviles prolonga la vida útil del tractor. Un tractor bien mantenido no solo trabaja de manera más eficiente, sino que también reduce riesgos de accidentes y tiempos de inactividad. Si te ha gustado el short, deja tu enorme like y suscríbete, pilas.